Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman pernah nggak nih tidur, yaitu rame-rame ataupun tidur berdua. Nah, kemudian ya saat tidur ternyata temannya itu mendengkur ataupun ngorok. Nah, jadi kalau mendengkur ataupun ngorok kan itu biasanya menimbulkan suara yang lumayan berisik. Nah, ataupun ternyata teman sendiri ataupun Anda sendiri yang tidurnya ternyata mendengkur ataupun ngorok. Nah, kalau kita sendiri yang tidur mendengkur ataupun ngorok biasanya nggak sadar ya, nggak tahu ya, kecuali dikasih tahu sama teman kita ataupun sama pasangan kita yang sama-sama tidur berdua kita. Nah, jadi ternyata tadi malam kamu ngorok. Ah iya pak. Jadi kita nggak sadar ya, memang kalau tidur itu kan nggak sadar. Nah, tidur mendengkur ini bukan hanya perkara berisik saja ataupun mengganggu orang lain saja. Tapi tidur mendengkur ini juga bisa berdampak pada kesehatan juga. Jadi, ya itu nggak boleh diabaikan tidur mendengkur. Jadi kita akan bahas bahaya yang muncul saat mendengkur. Suara yang muncul saat mendengkur yaitu akibat ya saluran nafas yaitu terhalang, kemudian saat teman-teman bernapas yaitu timbul getaran ataupun memunculkan suara dengkuran, yaitu akibat saluran nafasnya itu terhalang. Memang tidur mendengkur ini ya akan membuat orang lain itu terganggu ya, ataupun anggota keluarga kita yang tidurnya bareng kita itu akan terganggu dengan suara dengkuran. Jadi ada beberapa bahaya yang bisa ditimbulkan saat tidur mendengkur. Jadi antaranya yang pertama, kurang tidur. Tidur mendengkur itu kan karena saluran nafas menyempit ataupun terhalang ya. Kemudian itu nanti lama kelamaan akan menyebabkan yaitu saluran nafas bisa terhalang sama sekali dan membuat orang terbangun ya, ataupun terbangun ya dari tidurnya ya, kemudian bisa kaget ya, bisa terengah-engah ya akibat bangun dari tidur yang mendengkur tadi. Nah, ini akan membuat ya kualitas tidur teman-teman nggak bagus ya, nggak bagus. Kemudian akibat mendengkur tadi ya, saluran yang menyempit ataupun terhalang itu akan membuat teman-teman bernafas yaitu lebih keras ya, lebih membutuhkan tenaga ekstra dibandingkan dengan yang tidak. Nah, itu juga akan mempengaruhi ya kualitas tidur teman-teman. Karena hal itu ya teman-teman, jadi nggak heran kalau teman-teman bangun pagi-pagi misalkan badannya rasa capek-capek ya, itu karena memang terhalang ya, nafasnya terhalang, kemudian terbangun-bangun di malam hari ya, jadi kualitas tidur teman-teman ya nggak bagus, jadi teman-teman sama dengan kurang tidur. Yang kedua, gangguan tenggorokan. Teman-teman ya saat tidur mendengkur ya, nah ini kan ada masalah ya, ada masalah di situ. Ini akan menyebabkan tenggorokan teman-teman biasanya akan kering. Nah, kering, kemudian bisa iritasi tenggorokannya. Nah, akan membuat teman-teman ya nyeri ketika bangun, ya tenggorokannya terasa nyeri, tenggorokannya merasa tidak nyaman ya karena tidur mendengkur tadi. Yang ketiga, GERD. GERD ataupun gastroesophageal reflux disease. Nah, ataupun orang bilangnya asam lambung naik ke atas. Nah, gitu ya, asam lambung naik ke atas. Ini bisa terjadi karena tidur mendengkur. Asam lambung yang naik ke atas, ya ini akan menyebabkan dada teman-teman terasa panas. Ya, kemudian tenggorokan teman-teman bisa teriritasi oleh asam lambung juga. Nah, ini kan karena ada hambatan ya di tenggorokan teman-teman, aturannya nafasnya jadi lancar, kemudian ada hambatan, kemudian bisa nanti larinya ke saluran pencernaan ya, kemudian akan menyebabkan asam lambungnya naik ke atas. Begitu simpelnya ya, ataupun gampangnya. Keempat, masalah kejiwaan. Teman-teman ya kalau tidur mendengkur ya, tidurnya itu kan nggak pules, nggak nyenyak, kualitas tidurnya nggak bagus. Nah, ini ada pengaruhnya nanti ke suasana hati ya, jadi stres, bisa depresi, ya bisa gangguan mood ya, nanti teman-teman ya ketika kerja nggak maksimal. Kemudian ketika teman-teman berpikir ingin mengambil keputusan ya bisa saja ya tidak tepat. Jadi lebih mudah marah ya, kemudian nanti dalam mengambil keputusannya tidak jernih
ya, kerjanya nggak fokus. Nah, itu akibat stres yang dialami ya saat tidur mendengkur. Nah, jadi intinya tidur mendengkur ini ya bisa menurunkan kualitas tidur teman-teman. Ya, teman-teman jadi kurang tidur, kemudian mengganggu suasana hati. Nah, gampangnya seperti itu. Kelima, sakit kepala di pagi hari. Mendengkur saat tidur ya ini menyebabkan nafasnya itu kan nggak lancar ya, nafasnya nggak plong. Nah, ini bisa saja menyebabkan ya tubuh kita sel-selnya jaringannya kekurangan oksigen yang memadai ya, termasuk otak teman-teman. Untuk tubuh kita bisa bekerja dengan normal ya tentu oksigen harus terpenuhi. Kalau seandainya kadar oksigen, kadar karbon dioksida terganggu ya itu nggak heran ya, nanti tiba-tiba teman-teman bangun tidur pagi-pagi kepalanya sakit, kepalanya berat. Nah, ini kondisi yang bisa terjadi ataupun bisa teman-teman alami. Keenam, masalah kardiovaskuler. Teman-teman, ya masalah mendengkur ini yaitu juga bisa menyebabkan adanya masalah nanti di tekanan darah teman-teman ya, pembuluh darah, kemudian di jantung teman-teman ya, di otak teman-teman. Nah, teman-teman bisa berisiko ya mengalami stroke, ya mengalami tekanan darah tinggi, mengalami penyakit jantung. Ketika teman-teman tidur mendengkur, ya ini nanti akan ada pengaruhnya terhadap kerja jantung teman-teman. Ya, ada pengaruhnya ke pembuluh darah teman-teman. Ada pengaruhnya ke oksigen yang diedarkan oleh tubuh, karbon dioksida juga. Nah, jadi memang teman-teman ya tidur mendengkur itu tidak sesepele hanya mengganggu orang di sebelah, bukan, tapi ada pengaruhnya ke kesehatan kita. Nah, silakan tulis di kolom komentar ya, yang tidurnya mendengkur bagaimana, cara menghilangkannya bagaimana menurut pengalaman teman-teman ya. Ya, kita saling berbagi. Terima kasih yang sudah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa like, share, dan komen. Sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya. Salam sehat, sampai jumpa.